Masana bwino alero lachitatu ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Blessing Zichileuka. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera ali mu mzinda wa Mzuzu komwe kuyembekezeka kugwira ntchito zosiyanasiyana za boma mchigawo chakumpoto. Nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule atuluka mchipani cha UTM ndipo alowa Malawi Congress MCP. Timu yomwe ikuteteza chikho cha Super League ya FCB Nyasa Big Bullets imaliza gawo loyamba la ligi pamene ikumane ndi Bangwe All Stars masanawa pa bwalo la mpira mu mzinda wa Blantyre. Takulandirani nkhani zathu. President Lazarus Chakwera ali mu mzinda wa Mzuzu pomwe akuyembekezeka kugwira ntchito zosiyanasiyana za boma. Kuchokera ku Mzuzu Musasecheyo wadza ndi nkhani yonse. Polankhula kukhuimbira anthu omwe anasonkhana pa Katoto roundabout, President Dr. Lazarus Chakwera watsindika pa nkhani yoonetsa khalidwe labwino maka pano pomwe kukhale alendo osiyanasiyana kumwambo wa umthetho wa chaka chino. Tikulandira alendo aku South Africa. Amalawi ndife anthu odziwa kulandira alendo. Amalawi timadziwika ngati anthu amene timachereza bwino alendo. Alendo wonse amene akafika ndi King's routine, tiyeni tiwapatse ulemu, tiyeni tiwaonetse umalawi, tiyeni tiwaonetse chikondi chimene timachitira aliyense mlendo akafika pa khomo. Pa nkhani za chuma, President Chakwera wati amalawi onse atengepo gawo pokonzanso chuma cha dziko lino. Anthu akati talembani anthu akhale pa mtukula pa khomo osangolembana pa chibale pano pokha. Aliyense akhalepo. Anthu akanena kuti mukhoza kupeza ngongole kunifi osangopereka kwa anzanu amene mumawadziwa chabe, muperekenso ngakhale kwa iwo amene simuwadziwa, siwa chipani chanu koma na amalawi athandizikenso. Mawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Harry Mkandawire wayamika mtsogoleri wa dziko lino popereka mwayi ofanana kwa amalawi onse posatengera zigawo. Kupatula mwambo wa umthetho, mtsogoleri wa dziko lino akuyembekezeka kutsogolera mwambo wopereka masatifiketi ndi madigrii kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo ku University ya Mzuzu. Musasecheyo, MBC Mzuzu. Padakali pano, President Chakwera wati boma lake likuyika maziko olimba azitukuko zomwe zingapindulire anthu panopa komanso mibado ikubwerayi. Dr. Chakwera wayankhula izi m'maboma adowa ndi Mzimba dzulo. Iye watinso ntchito yokonzanso msewu wa M1 ndi imodzi mwa ntchito zikuluzikulu zomwe boma lake likugwira kuti zipindulire pano mpaka na mtsogolo muno. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Polankhula kukhimbira anthu lomwe linasonkhana pa mtengo wa nthenga m'boma la Dowa, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera yemwe anali pa ulendo ochoka ku Lilongwe kupita ku chigawo cha kumpoto, choyamba anati ndi okhutira ndi momwe ntchito yokonzanso msewu wa M1 ikuyendera. Dr. Chakwera walimbikitsanso anthu amboma la Dowa kuti alimbikirebe kugwira ntchito zosiyanasiyana za chitukuko, kuphatikizapo ntchito za ulimi, ndipo anawatsimikizira kuti ntchito yosintha zinthu m'dziko muno ikuyenda bwino. Pamenepa, President wa dziko linoyu anati akuyika maziko a chitukuko chomwe chidzapindulire mibado yambiri ikubwera mtsogolo muno. Poyambirira, wapampando wa chipani cha Malawi Congress mchigawo cha pakati, a Zebron Chilondola, a Halima Daudi, phungu wa dera la kumwera chakuvuma m'boma la Dowa, komanso Inkosi Mponera ya m'boma la Dowa, onse anathokoza President Dr. Lazarus Chakwera kamba kuti chaka chino malonda a fodya ayenda bwino kwambiri, komanso kuti fodya amagulitsidwa pa mtengo wabwino ndipo alimi ambiri ndi osangalala. Iwo anayamikanso boma kamba koyambitsanso ntchito za maulendo apanjanji patapita zaka zambiri ntchitozi zitayima, komanso anayamika boma chifukwa cha ntchito yokonzanso msewu wa M1. Ndipo polankhula pa stolo za pa agenda m'boma la Mzimba, President Dr. Lazarus Chakwera wati ndi cholinga cha boma lake
kuti anthu ambiri mdziko muno athe kupeza madzi abwino akumwa kudzera ku ntchito zosiyanasiyana zimene boma lake likugwira pofuna kuonetsetsa kuti anthu ali ndi madzi abwino. Iye analangiza anthu amene akugwira ntchito zopereka thandizo kwa anthu monga chakudya kwa amene akumana ndi vuto la njala komanso mtukula pa khomo kuti adzipewa mchitidwe wokondera pogwira ntchito zawo ndi kuti azithandiza wina aliyense chimodzimodzi. Koma tikafuna kukhala wodzidalira tiyambe pa nyumba pathu. Chifukwa ndikuyamikeni anthu akuno kudowa chifukwa cha mtima wanu wofuna kuti ife tifuna tigwire ntchito ndi manja athu. Ndipolo kupatsani ngongole mumachita nayo moyenerera. Inu mulibe nazo zakuti ayibola mutipatse nzathu zathu paja ndakuvoterani ife tingotolera mthumba mumachita chilungamo. Ndikuyamikireni. Si zonse zili m'malo mwake kumazulu konzeka. Chifukwa nthawi zambiri kuononga zinthu nthawi yake imakhala yochepa, koma kuti muzikonzenso nthawi yake imachuluka. Tili kukonzanso dzikoli msakayike umboni ndi umeneyo. Ndipo m'mawu awo inkosi mawirawu ya mboma la Mzimba komanso a Emmanuel Chambulanyina Jere omwe ndi phungu wa dera lakumwera mboma la Mzimba komanso a Catherine Gotane Hara omwe ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP anati anthu a mboma la Mzimba akuthokoza boma chifukwa cha madzi abwino ku Luwerezi, skulu yatsopano ya sekondari imene boma lamanga ku Bangalala, koma koposaposa anati anthu a mboma la Mzimba akuthokoza boma chifukwa cha ntchito yomanga Mberwa University. Pomaliza penipeni, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wayatsa magetsi pastolo za Paluviri pansi pa ntchito yopereka magetsi madera akumidzi ya Marep 9. Nduna yoona za magetsi Ibrahim Atola anauza President Dr. Lazarus Chakwera kuti boma lapeza ndalama zokwana 70 million euro zomwe zigwire ntchito yoyika mapolo azitsulo kuchoka ku Nkhoma substation kupita mchigawo cha kumpoto. Pansi pa ntchito ya Marep 9 malo 450 ayikidwa magetsi m'madera osiyanasiyana a dziko lino, ndipo panopa madera 125 ndi amene amaliza kuamanga komanso magetsi akuyaka. Mboma la Mzimba lokha madera okwana 13 ndi amene ayatsako magetsi kuphatikizapo pastolo za Paluviri. Isaac Jali, MBC, Mzimba. Unduna wa zamtengatenga wati boma ndilodzipereka pofuna kumanga misewu yolimba yomwe ingapirire ku ngozi zogwa mwadzidzidzi kamba kakusintha kwa nyengo. Nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara anena izi ku Salima pomwe amayendera msewu wochoka kwa Kaphamtenga mboma la Salima mpaka ku Benga mboma la Nkhotakota omwe akuumanganso. Margaret Mapando ali ndi zambiri mu ripoti ili. Boma likumanganso msewu wa M5 ochoka kwa Kaphamtenga ku Salima mpaka ku Benga mboma la Nkhotakota omwe ndi wa makilomita 60. Mwazina msewuwo akuti pali chiyembekezo chakuti udzapititsa patsogolo ntchito za malonda, kubweretsa mwayi wa ntchito kwa anthu okhala mderali, komanso kupititsa patsogolo chuma cha maboma a Salima ndi Nkhotakota. Atayendera ntchito yokonzanso msewuwo, nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara anati ndi okondwa ndi momwe msewuwo ukuyendera. Hara anati mwazina msewu watsopanowu uli ndi njira zodutsiramo madzi zokwana 124 zomwe akuti zithandizira popewa ngozi zakusefukira kwa madzi. Iwo anaonjezera kuti boma ndilodzipereka pomanganso misewu yolimba, ndipo anatsindika kuti boma likuchita izi osati ngati njira yopangira kampeni koma kufuna kupereka chitukuko chomwe chipindulira Malawi kwa nthawi yayitali. Misewu yomwe ikhoza kutikhalira mwinaso 40 years kuchokera panopa ndi misewu yomwe tikumanga class 1 roads. Zomwe tikuchita panopa ndi momwe timachitira kale misewu tidasintha. Ndiye msewu wakale uja unali kaphula kake kanali kakang'ono kwambiri, kale pang'ono sipamachedwa kupanga pothole. Misewu yomwe tikupanga pano olo pothole izichita kusowa poyambira kuti kodi niyambira pati kuti ndikhalepo. Komanso tikhala tikupanga maintain, tikupanga ma drainage structures abwino kuti madzi tidziyachotsa mu msewu aziyenda bwino, misewu yathu ikhale yolimba. A Stuart Benson omwe amachokera mmodzi mwa mfumu yayikulu Mwanza mboma la Salima ati ndi okondwa ndi chitukukochi, ponena kuti msewu watsopanowu uchepetsa ngozi zomwe zakhala zikuchitika komanso upititsa patsogolo ntchito za malonda. Magalimoto ena amakana kulowa msewu uno chifukwa yamene udali orani owonongekera. Ndeno ziyamba kutani kutichitira mwina ubwino ndi mabizinesi amene amalephereka kuti azichitika
madilano chifukwa chachani chanse umene udalilimo. boma likumanganso msewu ochokera kwa akaphatenga mpaka kubenga ndi ndalama zosachepera 64 billion kwacha. Margaret Mapando, MBC, Salima. msonkhano wa masiku awiri ukambirana za nyumba watha mu mzinda wa Lilongwe ndipo nthumwi zagwirizana zopeza njira zothandizira anthu ndi ndalama zomangira nyumba komanso kutsitsa mtengo omangira nyumba. Malinga ndi mkulu woona za nyumba ku unduna wa zamalo a Martin Chimangeni, unduna wawo ugwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana amene angathandize pofuna kuonetsetsa kuti anthu mdziko muno ali ndi nyumba zabwino. Iwo analankhula ndi Patrick Dambula. Panopa ndi abale athu anzathu amene atithandiza ngati Habitat, Red Cross ndi ena otero, komanso private sector aniko, Audi Mutual, tiombe mkota kuti kodi tingapange bwanji ndondomeko yoti mtengo omangira nyumba kapena kugulira nyumba ukhale oti anthu akhoza kukwanitsa. Komanso popeza ku unduna timapanganso nyumba za anthu ovutika, timamanga kuwathandiza ngati amene ali ndi khungu la chalubino komanso kapena osaukitsitsa ma programs ena onse anzathuwa atithandiza bwanji kuti nyumba zimene ziwafikire. Ndiye tikhale pansi ndikuti kodi tiwakopa bwanji ena onsewa kuti athandizire kuti wina aliyese m'malo muno akhale ndi nyumba yooneka bwino. Mukuona ngati mwina pakuzokhala nyumba zochuluka bwanji kuti kuvutolere liti? Ndiye tikaona amene anapangira ukadaulo a National Statistic Office amatiuza kuti pafupifupi theka ya nyumba zimene tinazo sizooneka bwino. Ndiye tikufunika nyumba pachaka zosachepera mazana 25 kamene 25,000 mwina kwa zaka zingapo 10 pachaka. Ndiye tikwenanso ndiye kuti ife patokha tipeze ukadaulo owerengera kuti tikumanga zingati. Chifukwa izozo anatiuza mu 2018 muja kuti ndi mmene zikuyenera kukhalira, koma kuti Habitat amanga zingati, a Red Cross amanga zingati, a Lancet amanga zingati, a Malawi Housing amanga zingati, nanga ma individuals inuyo nokha mamanga zingati. Tikazipanga classify ndiye tione gap yo ndikuona kuti tulowa patipo kuti tikwaniritse zimene zikufunikiranso. Mawu ake mkulu wa bungwe la Habitat for Humanity mdziko muno Victor Muhango anati akweza chiwerengero cha anthu amene akuyenera kupindula ndi thandizo la nyumba makamaka kwa iwo amene ndi osowa komanso ana amasiye. Ife ngati Habitat for Humanity Malawi tikugwira ntchito ndi boma la Malawi komanso mabungwe ena kuti tionesese kuti amalawi ambiri ali ndi malo abwino okhala, nyumba yofikirika ya plani komanso yopirira ku ngozi zogwa mwazizizi. Ndiye zimene takambirana pano zithandiza kuti ndondomeko ndi malamulo amene alipo okhuza kamangidwe ka nyumba ndi kuti anthu ambiri afikiridwe ndi nyumba zabwino. Ntchito imeneyo tionesa kuti tipitisa pasogolo. Ife ngati Habitat for Humanity zaka 10 zapita zitathandiza kumangako manyumba angapo okwana mwina 1700, koma tuona kuti patokha singafikire anthu ambiri. Koma tikabwera pamodzi ndi boma, mabungwe ena amene si aboma, tikhoza kufikira anthu ambiri tikakhala kuti ndi ndondomeko zokhazikika zoti boma lavomereza kuti nyumba tizimanga motere, kaya ndalama zake zomangira tizipeza motero, kaya malamulo ake azikhala motero. Mukumbukira zulo muja mmene a president ankayankhula anapangaso launch amene amati Malawi House Designs. Zimene zithandizira kuti anthu apeze maplani a nyumba abwino, kaya ndi kumuzi kaya ndi mtawuni akhoza kusankhapo plani yabwino yoti amange. Komanso mabungwe ambiri abwere pamodzi kuti ntchito imene ndi ntchito yayikulu, chifukwa ku Malawi kuno amanena kuti half za nyumba zimene anthu ali nazo ndi substandard. Ndiye chimene chikutionesa chithunzithunzi choti ndi ntchito yayikulu yoti tipange improve manyumba amene komanso timange manyumba ena pamene tikuyandikira masomphenya athu a 2063. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera ali mu mzinda wa Mzuzu komwe akuyembekezeka kugwira ntchito zosiyanasiyana za boma mchigawo cha Kumpoto. Nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule atuluka mchipani cha UTM ndipo alowa Malawi Congress MCP. Timu yomwe ikuteteza chikho cha Super League ya FCB Nyasa Big Bullets imaliza gawo loyamba la ligi pamene ikomane ndi Bangwe All Stars masanawa pa bwalo la mpira mu mzinda wa Blantyre.
takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Popitirira, anthu aku mfumu yayikulu TN Chilamwera m'boma la Tcholo ayamikira boma kamba ka ntchito ya mbwezera chilengedwe yomwe akuti yasintha miyoyo ya anthu ambiri m'bomali. Anthu omwe akupindula ndi ntchitoyi ananena izi kwa olemba nkhani omwe anayendera ntchitoyi. Ntchito ya mbwezera chilengedwe ndi ya boma yomwe cholinga chake mwa zina ndi kubwezeretsa chilengedwe posamalira nthaka komanso chilengedwe mwa njira zosiyanasiyana kuti nthakayo idzipirira ku mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Amadalitso Uledi ndi omwe akuyang'anira ntchitoyi m'boma la Tcholo. Ndipo ntchito imeneyi kugwirika ndi anthu pafupifupi 18,000 kupyolera pamenepopo kuchokera matiye osiyanasiyana muno mtcholo. Munthu amene ayenera kusankhidwa ayenera kukhala munthu amene ali waumphawi komano alikhale ndi mphamvu zogwira ntchito ya mbwezera chilengedwe. Pa banja pamayenera kusankhidwa munthu mmodzi kapena wamkazi kapena wamuna. Ndi mmene zilili koma pa tsiku ayenera kulandira 1,600 kwacha ndipo saiko yathu imakwana masiku 24 imene munthu amalandira ndalama pafupifupi 38,000. Group Village Headman Chilembwe ati ntchitoyi yachepetsa ululu wa mavuto osiyanasiyana monga njala mdera lawo ndipo apempha boma kuti likuze ntchitoyi ndi cholinga choti ithe kufikira anthu ochuluka. Ndipo project itithandiza kwenikweni kuno kutcholo chifukwa nthaka yathu inapita kumasi. Ndiye mmene abwera project tikuona kuti nthaka yathu panoponso pano ibwerera chifukwa muli zambiri zimene zikuonesa kuti ifeyo zilipindule umoyo tu wa munthu kwambiri kuchokera kumunda. So pano tikuwathokoza azilangizi athu chifukwa mbuyo mufeteza kuchipa amatoza fetereza. Koma pano chifukwa choti fetereza wadula akutilimbikitsa kwambiri nkhani za manyowa. Nthaka yathu ikuti ichite bwino tikololeso mabwino kuti tigwiritse kwambiri ntchito manyowa. Poyankhulapo bwana mkubwa wa boma la Tcholo Hudson Kuphanga anati ndi wokondwa kuti anthu ambomali ayilandira bwino ntchitoyi ndipo ikuwapindulira. Boma la Tcholo likuthandizika kwambiri chifukwa chakuti monga mukudziwa boma la Tcholo lazungulidwa ndi minda yati tingati pa masamu tingane kuti kuzola theka la malo akunoko ndi minda yati imene azungu adagula. Koma kanusu kamene katsalako ndi kamene agwiritsa ntchito anthu koma kamene sana kadula kwambiri mitengo senzo mitengo kulibe. Ngati mutati mupite ku phiri la Tcholo mpeza kuti mitengo idononga kwambiri. Ndiye program imeneyi yambwezera chilengedwe ikuthandizira kuti malo amene anali ndi zigwembe akwiriridwe, malo amene anali okhala kuti osayendeka akwiriridwe, kusonyeza kuti pomatha chaka pomatha nyengo tipeza kuti zigwembe zonse zakwiririka komanso chilengedwe chabwerera tikhoza kumadzapeza sovula yabwino kuno ku Tcholo. Pamene panopa ndi zinthu titena kuthandizirana wina ndi nzake kuti ndithu tibwezeretse chitetezo chimenechi chilengedwe. Tcholo ndi limodzi mwa maboma 20 omwe akupindula ndi ndondomeko ya boma ya mbwezera chilengedwe. Blessings Chileuka, MBC, Tcholo. Nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule atuluka mchipani cha UTM ndipo alowa mchipani cha Malawi Congress MCP. Akamtukule alengeza izi kulikulu la chipani cha MCP kulilongwe. Chimene ndichititsa chonena kuti ndaganiza kwambiri ndaganiza kupempherera kuona kuti zingaende bwanji ndiye ndafika pa chisankho chimene chilero ndilaganiza choncho ndilaso malangizo komanso ndapemphera mochuluka kuti tifike malo ano ndiye lero ndisangalala kwambiri kuchita nawo chipani cha Malawi Congress. Zoleteza mpando nkhani imene singakhalepo chifukwa chonena kuti kusankha kapena kuyesa nduna za boma imeneyo ni ntchito imene president wa dziko amapatsidwa ndi malamulo akulu a dziko imene pati Constitution of the Republic of Malawi. Ndesi ndinganenepo zimenezo chimene ndachichitira ine chisankho imenechi chonena kuti lionetsetse kuti president Chakwera atengeso boma 2025. Loka pano pita patsogolo ndi tikhatukira ntchito kuonesa kuti tiwineso kuti Chakwera akhaleso president komanso Malawi chipani cha Malawi Congress chiloweso boma. Akuluakulu a kampani ya National Investment Trust awapempha kuti ayambe kuyika chidwi pa chuma chomwe chingapititse patsogolo malonda awo. Anthu omwe ali ndi umwini mu kampaniyi anena izi pa msonkhano wawo waukulu wapachaka omwe unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mulipotiri. Malingana ndi wapampando wa kampani ya NITL a Esther Gonde,
kampani yakwanitsa kukulitsa chuma chake kudzera mu kampani zomwe amatengamo gawo ndi 86.04% kuchoka pa 24.33 billion kwacha kufika pa 45.27 billion kwacha. ngakhale izi zili chonchi, anthu omwe ali ndi umwini mu kampani ati pakufunika kuyikira chidwi pa kampani zina kupatula zokhazokha za malonda okhudza ndalama, monga akufotokozera a Brian Kampanje. Nitel itha kuchita bwino kwambiri ngati itayika ndalama zake mu magulu ena amene angathe kubweretsa ndalama zambiri ngati interest. Kungogula mashares kokha sikungatithandize, koma mwina kugula ma treasury bills, ma treasury notes, komanso ma treasury bonds, kumeneko azitenga interest yambiri imene azitipasanso dividend yambiri, osangoti kuti mashares azingokwera mtengo pamene ife sitikupindula. Poyankhapo pa pempholi wapampando wa NITL a Esther Gondwe ati iwo achitapo kanthu kuti kampani ikule komanso kuti izipindulira onse omwe ali ndi umwini. Ndipo ndi nkhani yoona chifukwa yoti mutati muonetsetse ma investment athu ambiri ndi amene tinayika pa Malawi Stock Exchange. Mukayang'ana amene pajapo muona ndi mmene tikuchitira invest ife ndi mofanana. Ndiye kuti sitinakhale ndi mwayi waukulu woti tingapitenso mu ma areas ena ndi ena, koma ichi ndi chinthu imene tikuchiyang'ana. Ngati mungakumbukire tinali ndi msonkhano wathu milungu iwiri yapita imene tinakumana ndi anthu amene ali anu ake a kampani ino ya NITL, komanso anthu amene mwina ali akukungoganizira kuti mwina atha kukhala nawo utenga nawo mbali mu kampani yathu. Zimene tikukambirana zina ndi zimenezozo. Pakadali pano kampani yapereka gawo lomaliza la cholowa lokwana 675 million kwacha ngati mbali ya cholowa chapa chaka chokwana 877.5 million kwacha. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Anthu okonda masewero a mpira wa miyendo mboma la Nkhatabe ayamikira kampani ya Castel pobweretsa mpikisano wa Castel Challenge madera akumidzi mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu a timu ya Masamba Asiyana a George Banda anena izi pa bwalo la zamasewero la Masamba Asiyana mdera la mfumu yayikulu Timbiri mboma la Nkhatabe pamapeto pa masewero apakati pa Chizumulu United ndi Chilumba Barracks. Ludovico Nyirenda wadza ndi zambiri. Timu ya masewero a mpira wa miyendo ya Chizumulu United yochokera mboma la Likoma ndi ya Chilumba Barracks yochokera mboma la Kalonga anakumana mu mpikisano wa Castel pa bwalo la zamasewero la Masamba Asiyana mboma la Nkhatabe kuti papezeke timu imodzi yolowa mu ndime ina ya mpikisanowu. Matimuwa anaonetsa luso zomwe zinasangalatsa oonera pa masewerowa kamba kakaseweredwe kabwino. Mmodzi mwa akuluakulu a timu ya Masamba Asiyana a George Banda anati masewero omwe aonera pakati pa timu ya Chizumulu United ya mboma la Likoma ndi ya Chilumba Barracks ya kukaronga ndi umboni kuti luso la masewero a mpira wa miyendo likubisala madera akumidzi. Ndipo iwo ayamikira kampani ya Castel pothandiza mpikisanowu ndi ndalama. Thokoza kwambiri ndi chikho cha Castel mene atibweresera kuti tiziyambira kuma district mpakana pa national level. Peyo ndisofangalala izizi zathandiza kuti likufukula luso la nyamata amene ali kumizi kwabweresa pa national level chifukwa chikwichi chayambira kwenikweni ku district. Timu ya mpira wa miyendo ya Chizumulu United inagonjetsa timu ya Chilumba Barracks pa mapenote ndi zigoli 4-1. Matimuwa atafanana mphamvu pomwesana zigoli 3-3 pa mphindi 90. Mphunzitsi wa timu ya Chizumulu United Amakifaleni Mafuta wati kupambanaku kukweza mbiri ya Chilumba cha Chizumulu pa masewero a mpira wa miyendo. Ife ndifosangalala kwambiri ndipo chinthu chimene tuyembekezera kuti at least panopa tililede kutola timu ina iliyonse. Naye mphunzitsi wa timu ya Chilumba Barracks a Owen Sichali anati agonja kamba kuti goloboyi wawo sanawathandize. Awapa tinene kuti anzatu a Chizumulu amene apitirira tungowapanga congratulate kuti zabwino zonse.
itapambana pa mpikisanowu. Timu ya Chizumulu United yalowa mu ndime yopikisana ndi matimu ena mdziko muno pamodzi ndi timu ya Chiporoporo omwe ndi matimu akusewera mu ligi ya Simso mu Zuzu 12 ya kuchigawo cha kumpoto ya NRFA. Rudovico Nyirenda, MBC Nkatabe. Ndipo pomaliza timu yomwe ikuteteza chikho cha Super League ya FCB Nyasa Big Bullets imaliza gawo loyamba la ligi pamene ikomane ndi Bangwe All Stars masanawa pa bwalo la mpira mu mzinda wa Blantyre. Kanema ya MBC komanso MBC Radio 2 FM ikupatsirani masewerowa. Pomaliza penipeni pa nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera ali mu mzinda wa Mzuzu komwe akuyembekezeka kugwira ntchito zosiyanasiyana za boma mchigawo chakumpoto. Nduna ya zokopa alendo Avera Kamtukule atuluka mchipani cha UTM ndipo alowa Malawi Congress MCP. Ndipo timu yomwe ikuteteza chikho cha Super League ya FCB Nyasa Big Bullets imaliza gawo loyamba la ligi pamene ikomane ndi Bangwe All Stars masanawa pa bwalo la mpira mu mzinda wa Blantyre. Munali ndine Blessings Chileuka mwakoma nonse.